G ma ga ri ga pa ri ga sa. G ma ga ri ga pa ri ga sa. Ni sa ni da ni ni sa da pa ga ma sa pa ga ma ga ri ga pa ri ga sa. Ni sa ni da ni ni sa da pa ga ma sa pa ga ma ga ri ga pa ri ga sa. Ni da ni ni sa da pa ma ga pa sa. Ni da ga ma da pa ga sa ga pa da pa ma ga ri sa ri ga pa ma ga pa sa. Ni da ga ma da pa ga sa ga pa da pa ma ga ri sa ri ga pa ma ga pa sa. Ni da ga ma da pa ga sa ga pa da pa ma ga ri da ni sa. Ga ri ga ma ga pa ma pa ri ni ri ga ri sa ni da pa. Ga ri ga ma ga pa ma pa ri ni ri ga ri sa ni da pa. Ga ri ga da pa ma ga sa ri ga ri sa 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 ga ma pa da pa ma ri. Ni sa ri ga ma ma pa ga sa ga ma pa sa ga pa da pa ma ri. Ni sa ri ga ma pa ga sa ga pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa ni sa. Sa ni sa ri sa ni ni pa ni da ni sa da ma ma pa sa ni sa ri sa ni ni pa ni da ni sa da ma ma pa sa ni ga ri ri sa ni da pa ma ma ga ma pa ri sa pa ri sa ni ni da pa ma ga pa ga ri sa pa ga ri sa ni ni da pa ma ga pa ga ri sa ni sa re ga ma da ni sa da pa ga sa. Ga ga ma ga ri ga pa ri ri ga ga sa. Sa ga pa ni ni sa ni da ni ni sa sa da pa ga ga ma sa pa ga ga ma ga ri ga pa ri ri ga ga sa. Ni da ni ni sa da pa ma ga pa sa ni da ga ma da pa da sa ga pa da pa ma ga ri sa ri ga pa ma ga pa sa ni da ga ma da pa da sa ga pa da pa ma ga ri da ni sa ga pa sa sa ga pa sa ri sa ga pa sa ga